Rov qab tuaj pub kuv tus thaub cov qaib na. Qaib Hmoob, koj tseem khiav los nrog lawv nyob pem no thiab. Tus poj hnub mob mob khib kaij, kuv tus thaub muab tshuaj pleev ces zoo me ntsis. Yog tus poj na, nws tseem lo lo nws cov tshuaj. She's looking better. Her face tsis os. Her face looks better now. Nws tsis o muaj cov niag plhaws li hnub ib ntau. She's looking better. Pab niag tub ntawd ces loj tas thiab na. Ces nej tsis mus noj nej cov mov na. Pab niag tub, tus poj tuaj ko taw ces cov me nyuam loj ntawd, cov no me nyuam qaib ICU. Lawv loj kawg li. Thaum xub thawj mas lawv muaj 17 tus baby tab sis tuag tas tshuav cuaj tus. Kuv tus thaub cov mas coob dhau xyov nws yuav ua cas. Ob plaub rau yim cuaj yam, that's all her babies. Cov no kuv tus thaub tus lau qaib ICU cov no. Xyov nws tsis kam muag li, xyov nws yuav muab ua cas coob li. Ces cov no yog cov zag me lawv loj tas thiab. Tus dawb dawb ntawd yog dragon tail tus, ob tug txaij ob tug dag zog dawb. Ua thaub ncaws ncaws neeg tus na. Kuv tus qaib Hmoob ces los nyob nrog lawv thiab. Los nag ib hnub ib hmos li, tseem los nag, kuv tuaj pub tsuag tsuag tseem los nag. Cas nej tsis noj nej cov qhauv? Nej cov qaib mas. Cas nej tsis los noj qhauv? Pab niam tub nkag nois loj tas thiab na. Zoo nkauj tshaj li pab no no. Kuv tus thaub tias cov no mas nplai tawg zoo nkauj heev li. Tib co puv puv phav phav zoo zoo nkauj xwb, kuv muab txhom mas zoo nkauj tshaj. Kuv yuav muab tua noj no kuv tus thaub tsis kam li. Nws tias nws yuav tseg cia xwb, nws tsis kam tua noj. Ces kuv tsis laib ib tug qaib tua noj li os. Tus twg los haib, tus twg los haib no, ces tsis muaj tus haib rau lauj kaub li. Cov no ces kuv tus thaub ces yeej nyiam tshaj li. Nws twb muab ib co coj mus kaw tas. Nws tshuav nws cov, nws tshuav cov white dragon no nws tsis tau muab kaw xwb rau qhov tias nyob nram zoov no ces pheej los nag pheej no ces nws twb muab nws cov favorite kaw coj mus kaw tas qhov cooj. Nws tsis tau muab cov white dragon mus kaw rau qhov tias tsam lawv xiam ua qhab, lawv qhov nyaus dhau ces ntev dhau ces tsam lawv tsis tau exercise ces lawv zuav ceg no, so lawv thiaj tseem nyob outside. Tus thaub cov qaib no mas nws hlub txhua tus li. Kuv lam hais tias tus tua noj no mas twb tsis kam kiag li. Tus twg los no, tus twg los no, kuv cov no hlub cuag li me nyuam xwb na. Kuv nyob ces sawv ntxov ces kuv niaj hnub tuaj pub kuv thaub cov qaib li no xwb. Tus baby no mas twb yog tuag tiag. Cov nkauj mas zoo nkauj tshaj li, wb cov nkauj tiav niam tas. Cov nkauj no ces yuav tseg coj ua noob. Xyoo no kuv tus thaub cov ces laus li laus xwb, poj tsawg xwb. Ua cov ko qhuav me ntsis kuv muab dej ntxiv ne. Muab dej ntau zog li no lawv thiaj li tsis dai caj dab. Ib yam li os, yus noj mov ntse na, yog tsis nkos ces yus nqos tsis tau thiab. Cov qaib no los ib yam thiab. Bye bye. Ua ib pog los noj ces lawv tsis los, ib pog phem phem rau lawv. She's attacking them when they come closer. Stop it. Family, family. Koj coj lawv me nyuam los noj xwb es tom cov tas li. Ua cov qaib mas tau zoo tshaj li, ncig thoob coj ib yam li tim Nplog teb. Lawv mas nyob ywj pheej tshaj plaws li cov qaib no. Yog tu qaib li no ces qaib nyiam tshaj li. Nej cia lawv laij qhov txhia qhov chaw. Mas twb tsis kam nyob hauv lawv cov cooj. Ok, hnub no tuaj pub qaib no nej saib xwb na. Tsis muaj noj qhauv nej na. Sib ntsib dua.